Breaking news, Vitumbiko Mumba pajatu kumpoto kumene kundithu iwowa ma primaries aja Zisankho chipulula ataluza pamene iwowa adaluza ndithu sadavomere kugonja kuti iwo agonja madziwa Vitumbiko Mumba ndu madziwa bausa tukwiya kwambiri munthu watsinya mutu mwana ko munthu watsinya mutu ino tsinya momwe khala mutu nde Vitumbiko Mumba actually nkhani anapitira kuti kuti nde bwalo la Mzuzu kumene kundithu ku kuti lalamula kuti masankhowa achitikeso. Tiyambe ndi nkhani yokhuza kuti takhala tikubwera pano makamaka yokhuza ma primaries kuti sakuyenda bwino kwambiri mzipani zosiyanasiyana kumabwera zodandaula zambiri ku Mzimba Central nakonso kunachitika ma primaries amene ausa mapokososo kumeneko. Kosiyonse mozi yomwe takhati kukamba pano. Zidayambika nkhani yokhuza ma area. Kunena kuti kumene kuma area anthu oyenera kuvota anapeza kuti onjezera ina 13 omwe kalilonse kudalibe. Atapanga verify anapeza kuti 10 ngabodza. Cholinga chawo njoti akuluakulu ena kumeneko. Uku ndi kosiyonse ya Vitumbiko Mumba. Amene atapanga kafukufuku awo akumaona kuti mwina uyu amene tisakumfunayo Mumba ndi amene angawine. Akwesesa kupanga njira zosiyana kunena kuti kodi tithana nawo bwanji komanso zimene zinazonaso kuzipani zina zikuchitika kunena kuti kodi wakuti tipanga naye bwanji timusokonezere nkhani ya ma area mpaka anthu kumafika saizi yomayima ngati phungu oyima payika. Akuluakulu ena Malawi Congress Party weekend yapitayi adapita ku Mzimba Central kukapangitsa chisankho chimenechi cha ma primaries kuti apeze kuti amene angayimire MCP ndani pakati pa Vitumbiko Mumba ndi anthu enanso amene akupikisana nawo koma Mumbawo osauza chifukwa Mumbawo ali kunja kwa dziko lino kumagwira ntchito zina. Ndopeza kuti iwo aja ali kunja anthu atengera mwayi nkumachita ma primaries amene uja ali kunja tiyeni tikapangeni yani ma primaries. Chachikulu chomwe chimachitika ndi chakuti angotengerapo mwayi imene ndakambira kuti Mumba ali kunja anthu akukosiyonse kumene kosiyonse committee akuti imadikira komiti yayikulu ya NEC kuti ipite ikapange verify ma area amene alipo mayina amene anagwirizana kuti ndomwe odi chifukwa anthu mbuyomo kosiyonse imeneyi adapitanso kukapanga mdindikiro kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party. So kumeneko akuluakulu a chipani chimene cha muneki ndi akuluakulu akosiyonse amene wawa adapanga mdindikiro wawo adagwirizana kunena kuti atumiza komiti yomwe itakaonedi kuti kodi mayina ama area amene alipo ndomwewo kapena si awowo pamene amadikira kuti anthu aja apite ndi tsikuso lomwe anthu anongomva kuti akuti tu wawina ndi wakuti Mumba apeza mavoti 5 akuti wawina ndi mavoti 262. Malawi Congress Party ikamapanga ma primaries ake imagwisa ntchito masiku ano ya mabaloti anthu amachonga mabaloti onse anali chimozimozi panalibe lomwe idachongedwa. Timaona voting sheet cholemba kuti anthu alipo ndi awa mabaloti wakuti koma mpaka nalero simungachione komanso kulibe kansala amene anauzidwa kunena kuti lero kuli ma primaries kudaba kuti mwagobwera uthenga onena kuti wawina ndi wakuti akamapanga chisankho chija akumapanganso makansala nawonso avoteredwe aphunguso avoteredwe koma mabaloti anapeza kuti ali chimozimozi koma wina wapambana ali chimozimozi koma kuti wina wapambana wina akumpasa akuti mavoti 5 ata Mumba apeza mavoti 5 mwa ma area 40 so ma area awa 40 area 40 masunzo kuti ku MCPko pa area pamakhala anthu angati pena amathakwika anthu 15 zipani zina pena amatokhala anthu 9 komano pa area 40 po anapeza kuti palibe munthu amanatani anavotera ndithu. So mayina so apeza kuti mayina mwina amachama ena amene akhalapo pa ma area amene wapa mipando kwa zaka mwina zoposa 10 amasowa
ndi zomwe anthu ako siwese komitiya komanso Mumba matani amadandaula kupezanso kuti 80% ya mayina amene akhala pa opposition amene wachoka chaka cha 2018 akusowa 80% pa anthu 180 mayina awo kumasowa kumabweretsa anthu ena achilendo okuti sanasankhidwe mu 2018 zimenezo zomwe zinapangitsana kuti anthu aja apite kumene kuja ku headquarters kuja akapange mbindikiro ndadatsimikizira kunena kuti zikozedwa mabwera kuti zizakonzedwe zinthu wangobwera nokuti pangolini uja ali ku UK kuntchito zina uja timamuopa uja chifukwa anthu akafukwa wadapanga zonse zadapanga amaona kuti advantage ikupita kwa Mumba ndichifukwa amayesa njira zosiyana-siyana amafuna kuti Mumba akakhale phungu oyima payekha akatero amuchose muneki ndi neki member akatero amuchose ngati nduna akatero amuchose ngati wakongerese maganizo awo akatero atheka chochosekesa chipani chimenechi cha MCP malo mokhala ndi mdani mmodzi kukhala opposition akuyambanso maudano mokhaso ngatimo ndawu yacheiti yasaleche painso pomanga sanja babulo zafika abantu kukhanga tipomanga sanja babulo basi wina kuika njelo nacho malo kuti akhale pamodzi ndikuthana ndi mdani mmodzi amene ali naye kuti asalowe mboma teteze boma lawo okha kulimbana mdani uja akubwera DPP ndiye kubwera mbuyo mwe kuthamanga akabambe nawo akubwera mbuyo amayi ndi misonkhano ndi tsiku ndi tsiku mayi Joyce Banda ndi misonkhano ndi tsiku ndi tsiku akulimbana okha malo mokuti apereke mwayi ofanana owina chisankho chimakufuna anthu alolere kuti tipange chisankho chimene akufuna kumeneko akuti adatumbali mphekesera zina zokuti kudapitanso anthu ena kuti akapange verify mayina amenewa adapeza kuti anthu apangidwa halasi apeza kuti munthu wina amene akuyima nawo kumeneko adatuma mabouncer kuti aopseza anthu amenewa sinkhani yabwino sizikwena kukhala choncho ndadzavote ndani pa mapeto cha Malawi Congress Party apapa mayenera kuti abwere kono izi ziwononga mbiri yawo achakwera zikuwononga dzina lawo chifukwa pa ballot padzakhala chakwe mavuto amene akuchitika ku ma primaries tisakuitse anthu okukondani kumeneko paliso nkhani ina ngati ya ku amati dedza dzala nyama constituency anthu adavota kandi pa 28 mwezi watha mpaka na pano malizatsi sanabwere bwanji anthu anakasunga malizatsi mola maulusa pomwepo anthu adavota tsiku limenelo kudabwera mabausa adaotche atazindikira kuti shadow wawoyo wina amafunayo akufunidwa ndi akuluakulu akongeresena aku district ndi akulijono ndi akulikulu akuoneka kuti amene waluza adapeza kuti anthu aja athawitsa mabaloti mpaka nokawerengera ku town hall akupita kawerengera umeneko akuti shadow yamaoneka kuti akuluzayo amene adauza monitor wake kuti atsikemo ngalimo tasakawerengere nawo koma adapeza kuti mavota amene adavota anthu 1000 chakuno mwankachitikira pa chiphula CDSS kwa Njonja kunali mashadu 7 kudali mashadu 7 apeza kuti otsogola adawira ndi 416 mavoto iwo koma ena awa mabwera ma 200 chakuti koma sadaulutse amadatsogola nda Godfrey Chisoni koma sadaulutse mpaka na pano zoti kodi zimene kuti zikukhala bwanji akufuna kupanga chana akuluakulu kumene kukudedza dzala nyama constituency mpaka na lero anthu akudikirani ichi chipani chitimanena kuti chaphonya ngodya zake zinayi Serena chipani ichi chimadziwika ndi ngodya zake zinayi ndipo mbale mu JZU amaonetsetsa kuti zingavute zingatani chipani chakongeresa ngodya zake zinayi kutani azitsatira zikuwaonongera mbiri mapeto ake akhala ndi aphungu ochepa chifukwa chokuti anthu ena akuopa anthu ena pa zifukwa zawo zandale komano itakhala ngati ndi chipani chogwirizana ayika zomwe anthu akufuna akhoza kuchita bwino pa chisankho chokubwerachi pano timalangiza kuti kodi simupangana support banji Mumba sikungathandiza kongeresena koma kwenda kuti aone kuti luso la Mumba ndilotani luso la wakuti luso la mkaka ndilotani luso la wakuti ndilotani luso la abereka nyama ndilotani luso la wakandi andani awa ndilotani a Stephen Monda ndilotani onsewo tubwera pamodzi apanga chipani chabwino koma maudani sakuthandizani nde mwanjira ina ku Zimba Central chisankho sichidachitike
5 ni mneneri wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress atafusa anena kuti osadalandire communication iliyonse komanso chipani cha Congress kamachita ma primaries chimatsatira chikutsatira kuchonga mabaloti mudaona mavideo mwaona amakhasa ali bwino osachonga paliponse aphungo chisankho kumene kuku sichidachitike ma players analowe ground koma wina wapezeka kale sichidachitike ndipo kulibe amene wawina amwina mpaka machabe propaganda komano mmene abachitira ndi malamulo awo sichidachitike Malawi Camera